Cada fin di aña, durante temporada di Pasco, nos ta pensa ariba tur e recuerdonan bunita comparti cu famia y amistadnan. Nos ta recorda cu hopi amor y respet riba esnan cu ya no t'ey mas cu nos. Nos ta para keto tambe na e momentonan cu a pone nos realisa con bendiciona nos ta y en realidad con gradecido nos mester ta pa e cosnan bon cu nos a experiencia. E fin di aña aki nos por mira bek ariba recuerdonan bunita pa pais Aruba. Por ehempel, nos atletanan Arubiano cu a titula campeon den competencianan internacional di windsurf, como tambe nan tremendo trabou durante e Weganan Olimpico di Tokio, e Weganan Junior Panamericano di Cali y nombramento di e prome Arubiano como vicepresidente di Comite Olimpico Internacional. Banda di e celebracion, nos a reflexiona tambe ariba desafionan cu a presenta. Esunnan cu ta mas comun den nos conversacionnan ultimo tempo ta siguramente recuperacion economico, estabilidad di nos finanzas y seguridad di empleo di mama y tatanan di famia. E topiconan aki ta hunga un papel importante den tur hogar. Pero felicidad y bienestar di hende no ta depende solamente di esakinan. Awe mi kier a refleha ariba un di e desafionan mas serio cu nos ta confronta como pais, pero cu nos no ta papia di dje cu e mesun facilidad. Un desafio cu durante e pandemia mas y mas a yega na superficie y cu ta descarta asina tanto hende den nos comunidad. Ta haci como si fuera cu e hendenan aki no ta apto pa ta parti integral di nos sociedad y cu nan no por ta habri tocante e desafio aki sin prehuicio di otronan. E desafio aki ta afecta hendenan di San Nicolas te Westpunt, rico y pober, adulto, hoben, esnan cu tin trabou y esnan desemplea. E ta afecta bida di hopi di nos aki na Aruba, pero tambe bida di nos hobennan cu ta bay studia afo. E desafio aki ta debilita e bienestar di nos nacion y ta pone un peso grandi ariba nos famianan. Mi ta papiando di salud mental. For di e personanan cu ta biba cu depresion of cu atakenan di panico, te cu esnan cu ta bringa contra di sentimentonan di desesperacion y ansiedad. Kisas un hende por pensa cu un desafio asina grandi cu ta afecta asina tanto hende ta algo cu nos tur ta papia di dje, cu tin suficiente atencion y recurso pa anda cune. E berdad, desafortunadamente, ta otro. Segun World Health Organization, pa aña 2030, depresion lo ta e causa primordial di enfermedad rond mundo. Sea ta fisico of mental, salud na nivel aceptabel ta un di e desafionan di mas grandi cu mester atende cune den nos tempo. Mientras cu nos ta purba di reconstrui nos economia y crea un sociedad mas fuerte, nos no por keda sin afronta e desafionan nobo cu ta bin. Nos ta realisa cu prosperidad no ta igualmente reparti pa crea e nivel di bienestar y solidaridad cu nos lo a desea riba nos isla. E reparticion husto aki mester ta un meta constante den tur gobernacion. E bienestar mental di nos pais ta mes importante cu e bienestar cu inversionnan y actividadnan economico por trece cune. Recientemente Nacionnan Uni a yega na un consenso amplio pa cu e necesidad di sinta hunto y traha cu otro como partners, pa asina conhuntamente resolve e problemanan mundial di cambio climatico. Nos prioridad aki na Aruba tambe mester ta pa sali bay dilanti hunto, como aliado, pa nos keda disponibel y percura pa traha hunto pa esnan den comunidad cu mas tin mester di nos. Hunto nos lo percura pa ningun hende keda exclui, laga un banda of neglisha. Pa un tempo demasiado largo nos a casi tene un silencio hermetico ariba e topico di salud mental. Un tabu cu a sobrevivi diferente generacion y ta cruza diferente area di nos sociedad. Awe, Na aña 2021, ainda tin demasiado hende ku ta sinti ku algu ta hopi robes ku nan, si nan ta lucha kontra un òf otro forma di depreshon òf ansiedat. Dor di e stigmatisashon ku tin rònt di e tópiko, tin biaha esnan ku ta sufriendo no por ni definí loke ku nan ta sinti. Hopi hende tin miedu di bisa nan pareha, nan famianan, amigonan serkano òf hefe di trabou ku nan ta afrontando un reto mental ku miedu di wòrdu bisá ku ta koi loko òf ta atenshon e ta buska. Esaki no ta yuda i por te asta empeorá e situashon si un persona ta djis pretendé di ta okey. Kisas nada ta sosodé te ora ku ta muchu lat. Esaki ta hasi ku e biahanan ku sí nos ta papia di e desafionan di salud mental ta na momento ku tin konsekuensianan trágiko, pero paso mañan nos sosiedat ta pasa bèk pa òrdu di dia. E aktitut aki ta robes. Nos no por logra éksito komo pais si nos no krea espasio den nos komunidat pa esnan ku ta konfrontá e desafio aki. Na Aruba, aktualmente, segun Respaldo, un di kada dies persona ta afektá pa un òf otro malesa mental. Esei ta un di kada dies hende den kada bario, na kada lugá di trabou òf den kada famia. Tin hendenan ku abiertamente ta kompartí nan storia doloroso ku nos komunidat. Tambe mester felisitá e medionan di prensa ku ta purba kontribuí na papia riba e tópiko aki. Sinembargo, espesialmente riba medionan sosial, demasiado biaha bo ta topa skeptisismo, mofa i asta intimidashon komo reakshon ariba e testimonionan aki. Hopi biaha ta trata di insultonan denigrante, kobardemente skondí tras di anonimato ku medionan sosial ta permití. Aktitutnan asina ta simplemente reenforsá e tabú i sigui promové stigmatisashon afektando bida di hopi hende i nan famia na un manera ku no por wòrdu repará. Konsekuentemente nos pais ta keda atras den su progreso. P'esei e lucha kontra intoleransia i promoshon di inklushon mester inkluí e área aki tambe. Tin ora ta difísil pa un pais rekonosé ku a bira tempu pa konfrontá un problema nobo. Pero nos pais a superá problemanan grandi den pasado kaba. Problemanan ku tabata parse ku no tin salida pa nan sin ayudo di otronan. Ehèmpel mas resien ta naturalmente e pandemia mundial ku nos komo isla i mundu henter ainda ta meimei di dje. Ta bisto ku esfuerso di algun hende òf di un sierto sektor so, por ehèmpel di sektor kuido médiko, no ta sufisiente. Djis kambia lei òf imponé regla no ta sufisiente. Esfuerso di gobièrnu so no ta sufisiente. Ta nos forma nashonal di respondé ariba e krísis ta determiná si nos por enfrentá i kombatí e pandemia ku éksito i rekuperá di un forma satisfaktorio. A kosta nos un pandemia pa sakudí nos i saka nos for di komplasiensia i pa realisá ku aktuando den solidarismo nos ta logra trese kambio den situashonnan hopi difísil. I esei ta konta pa e krísis di salud mental tambe. Ban ta mas amabel i solidario ku otro. Kon bunita lo ta si nos tur check in mas frekuente ku esnan rònt di nos. Mira kon ta ku nan, berdaderamente. Un saludo, un mensahe, un kariño. Meskos ku nos ta hasi durante temporada di Pasku. Pero henter aña. Kisas pa bo mes e no parse nada speshal, pero pa un otro e por hasi un mundu di diferensia. I si nota ku tin algu ku di bèrdat no ta bayendo bon, sea ku nos mes persona òf ku otronan, laga nos no teme di papia riba dje. Buska i brinda sosten. Nos no por warda e crisis di salud mental bira mas grandi. Nos tin cu demostra solidarismo awor pa salba bida. Nos tin cu eherce comprension y tolerancia y ta habri pa admiti e berdad cu si nos sigui riba e caminda cu nos ta, e problema lo sigui crece, crece te ora cu nos mes no por resolve esaki mas. No laga nos lag'e yega asina leu. E mensahe di Pasco ta hustamente esaki, cu Dios a mira un scuridad demasiado grandi riba humanidad y a dicidi di manda luz y salbacion. E luz a haci bisto unda humanidad tabatin mester di salbacion, y Cristo mes a nace pa trece salbacion di e scuridad ey. Bon salud mental no ta cuminsa den hospital of na Respaldo. E ta cuminsa ora nos reconoce esey y haci algo na dje, na nos cas, nos lugar di empleo, na nos scolnan y den nos famianan. Tur hende tin un rol den esaki, pa laga e luz bria. P'esey mi ta haci un yamada awe pa kibra e silencio riba e topico aki. Ban tum'e como nos resolucion di e aña nobo cu ta den porta. Solamente tumando accion hunto nos lo por supera e problema cu nos ta confronta. Si nos sinta hunto y traha cu otro manera aliado, nos por resolve gran parti di e problema di salud mental. Y esey lo trece salbacion. Den nomber di mi casá Hanneke y mi yunan, permiti mi termina deseando boso tur un Pasco bendiciona y un aña nobo yena cu misericordia di nos Señor Jesus.